Ia an·chingni da·o Dadeni college-ko kulina siengon, haida saoba ma·siseknaba gnang ine anga aganna ska. Maina ia Dadeni college-ko kuliengon, ua politically politics-o dakjane, ka·sara ripengrang. Uni gimin, an·chingni ia Dadengriko ra·doani, Dadengriko tangdoatani, Dadengriko ning·sengatanide, ia skanggipa jadu ian ong·enga. Ka·sara ripengrang, ma·siatbo. Gitcham ka·sagipa civil subdivision-rangoni ge·sa ong·a da·o an·ching ia Garo Hills-o. Dal·batgipaba ge·sa ong·a. Ia civil subdivision-ni under-o Bhaitbari college ge·sa donga, Selsella-ba college ge·sa donga, Tikrikilla college ge·sa donga. Indiba subdivision-ni headquarter-o college ge·saba dongskaja. To ia Dadenggre wilwilao college ge·sa dongpaode, an·chingna mai mai dakgipa namgnirang sokbagen. Iakoba an·ching niangna gita nanggen. Skanggipa, to an·ching niate nina. Ia wilwila Dadenggreni bi·sarang, songadamni bi·sarang. Turachi jensalo admission-na re·anga. Turaode Garo Hills-ni bi·sarang admission ra·na re·baenga. Admission ra·na re·baenga. Basakode admission man·ja, an·chingni bi·sarang. Skangni somoio, da·omangba, chingade admission-ko man·jawa ine agangrikgen niatna man·gen, principal-oni angna phone jokna man·gen. Man·bebija, agangrikgen sakgnirangba jeni teni man·a. Ia bad bangki, sakchikna angna phone ka·ora, sakchina patcha gimanggen ia. Ia Dadenggre chel·ao dongemingna an·chingni dedrangni poraianio maidakgipa neng·nikaniko an·ching man·a. Mongsongbate, admission-nade jedakeba an·chingni ma·a-parang an·ching an·tangtangba dakchakna gita man·a. Indiba, chel·ao an·tangni dedrangko donemingna poraiatako, nok bara extra on·na nanga, ong·a ong·ja. Nok bara extra on·na nanga, cha·ani ringani extra on·na nanga. An·ching ia wilwilao songdonggiparangde, man·e cha·giparangba ong·kaja, dike donggiparangba ong·kaja. An·tangni je man·kamako salantiO pringna attamna man·paakon, dedrangna on·na nanga. Ia dedrangna on·atgipa mitam an·chingni dedrangrangba indakana nangoa, indakana nangoa ine ma·a-pani bi·pa-bijanikoba chol ra·paemingna toba tobika. Ong·a ong·ja. Poraia chu·sokja ja·man re·bapilajok. Maidake chu·sokbajok iako an·ching sandinija. Chu·sokbade namjok. Chu·sokbajaba sandiba niatja. Gimikande ong·jane, mitamde indiba daka. Ia indakgipa neng·nikanirangko an·ching bang·an chagronga. Dedrangni jakkoba an·ching togiaba cha·ria. Aro unbaksana an·ching an·tangtangni gongsa ong·ani kamaigipakoba bi·sana on·kameming iaba chu·ong kamja. Indakgipa neng·nikanirangko man·a. To chanchina admission-ni problem donga, nok bara on·ani problem donga, cha·ani ringani extra on·ani problem donga. Ia gimikko an·ching nigope niemingna ia problem-ko solve ka·ani mingsa uamang dongpa. An·chingba ia wilwilao ge·sa, an·chingni dedrangna, an·chingni nikanio, an·chingni nirok simsakanio dongemingna poraikan, an·chingni dedrangna ge·sa college-ko kulina man·ode namjawa ine chanchina man·china. Indake chanchiani skangni donga, da·o ong·ja ine chanchiani. Indake chanchiemingna mija mangmang golpoe roemingna hai, iko a·bachengenama. Skangoni nangki kadina sa, iko sandio man·ja. Je ong·oba, ia changde angaba tangba dongkonga dokona. Hai, an·chingni ia wilwila area-ni bi·sarangna iko dake dinama ine ku·mongemingna chanchina a·bachenga. Ia a·bachengani gimiksa na·simangna dol talatenga. To iako a·bachengano an·chingara maidakgipa namgni sokbagen. An·chingni nok bara on·emingna extra on·na nanggipa 5000 bang·na nanggipa an·ching save ong·gen. Aro an·chingni dedrangba icha dongna poraiama poraiajaoma an·chingni nikatna gita man·ja. An·chingni nikanio, an·chingni nirokanio, an·chingni sasonni ning·o nino dongemingna poraipagen. Korosba komigen, dedrang chu·sokaniba bang·gen. Angni chanchiaha. Financially-ba an·chingde save ong·gen, dakchakani gitaba ong·gen, aro unbaksana gipin chini haida re·basrangemingna, gipin chini re·basrangemingna, nok bararangna ra·srangnaba donga, sepang jolniko sandiemingna. Unode, an·ching area-ni manderangna, dokan pasa dake cha·giparangnaba, iaba ge·sa namgni ong·a, iko aganaba dakamo an·ching chel·tagipa songadam, on·tisa noksik dakgipanide, chingchakode nok barare ka·jok ine ikoba. Indakoba, na·songoni ipaimana ia Dadengo nok bararao, Turaja 5000 ra·na nanggipa, bachiba 5000 ra·na nanggipa, ino 7000 ra·naba donga. Jeba ong·ama ong·ja. Ikoba an·chingni chanchina nanga. Mane ia gimikko nibo mane mingna. Bi·sarangni education mangmang ong·jani adine. Ma·pani tangka paisa kamaiako save ka·aniba ong·a. Biko dedrangna dingtang mantan on·chi ka·na man·gen. Iarangko chanchiming, hai an·chingba wilwilao ge·sa college kuli soknama ine chanchidile mingna dakjok. Da·ode iako chanchignitingo, angade president nari odo ma dakdilaigen, jeko dakgen aro angko president nominate ka·jok. Na·an MLA ba MLA, na·an jeko koros ka·arangko ka·dilsrangna jok. Na president ra·jabo ong·aigen. Ia ada agan basakobade problem ge·sa donga. Gimikan dingtang dingtang party-niba donggen. Ka·sapae, da·ode an·ching party meeting ong·jane. Iakode gimikan bera pako. Mitamade anga meeting-o chadengna aganpajok namakaia nimna paken. Indiba dedrangbana poraina ine chanchijawa. Indakgipaba donga an·chingde. An·chingni songode ne. Da·oba mitamde chani angna man·janajok. Amika dakdilongaia mitam chakataren. Isana dakdilongaia. Jensalo ia college-ko kuliaha, bini bi·sarang jomaibo. Maiko chingni party-ni, angni party-ni bi·sarangna kuliongmaiko mo. Indake chanchina nangja. Bang·a ragani skiba on·pabo. Ia nako problem-rangba donga, an·chingode. Problem bang·a. Manderangni ku·cholsan ong·na man·gijani problem bang·a. Acha election-ni somoio phone ja, phone ja, mamo ong·jaba. Indiba an·chingni dedrangna an·ching chanchina nangama nangjawa. Da·o dingtang mancha iba apsan ong·e. Chanchina nanggipa. Amore election ong·tairako phone jako mamo ong·jaba, man·jaoba, mo. Mamo ong·jaina de. Indiba an·chingni chanchina nanga. An·chingni dedrangna mamo ong·ja. An·chingni dedrangna ong·ja. De naisa admission man·ja, turaja, draija, danaisa napuda. Ina an·chingni bi·sarangba admission on·na man·gen. Ian dako songo an·ching biko daktaenga. Bang·a dingtang dingtang an·chingni step ra·na nanggenrang donga. Iarangko gimikko apsan dake mingna, ra·chimonge mingna. An·chingni namgnina. An·chingni songni, an·chingni area-ni tangdoanina iako ge·sa dakpaenga. Gimikan area ong·gen iano dakongsoa. An·ching pilakan ma·sia, da·alo an·chingna, an·chingni Dadenggre College-ni President-ba bian ong·enga, an·ching Dadenggre-ni local MLA-ba bian ong·enga. Dingtang dingtang neng·nikaniko an·ching Dadenggre area-o maiko dakna nanga, iarangni an·chingna adita agan-aganirangko an·chingna gita on·aha. Uni gisepon, anga adita angni na·simangna agan patidapani ba na·simang baksa ku·mongripaniko anga bakrimpana gita sikenga. Hai an·ching skangba adita an·chingni Dadenggre subdivision badita bilsioni badita bilsio ong·aha. An·chingni subdivision headquarter ong·e Dadenggre area-o college ge·saba dongja. Uano bibia. Aro chanchie dongengachim. Aro miksonganirangna an·tangni on·tisa dongpakoba adita rakkiba dongachim. Indiba, da·alo dakgipa bimangko nikja. Indiba da·alo ka·dongsoenga. Ia an·chingni Dadenggre College-ko kulianio bang·a ong·chongmotgen ine anga ka·dongsoenga, aro nikna gitaba ka·dongsoenga ine anga na·simang pilak ripengrangna aganna sika. Uni gimin, je songo ia Dadenggre wilwilao songdongenggipa ba sordarrang, ba skulrang, ba ma·parang, an·ching sakantian an·chingni kamko, ian angni kam ine ku·monganiko on·pana nangchongmotgen. Mongsongbate, da·alo meeting-ko okamani, nokmarang aro NGOs-rangko mongsongbate okamana nikenga. Maina ia skanggipa ku·monganio bongchongmota, uni ja·manosa an·chingni general meeting-ko omatna nanga ong·atenga, ine anga nikenga. Maina skanggipa an·ching A·chikgurini nokgipa, nokma baksa, aro an·chingna chelchaksonagipa, an·chingni Dadenggre gita chasongma, an·chingni NGOs, an·chingni dedrang, an·chingna maiba chelchakani, ba maiba neng·nikani sokbagenchimoba, an·chingna chelchaknagipa, uarang baksaba an·ching ong·na nanga ong·aka, an·chingni bakrimni kam ka·na nanga ong·aka. Uni gimin, angni ka·sara ripengrang. Anga na·simang sakantikon aganatna ska. Ia an·chingni da·o Dadeigre College-ko kulina siengon haida saoba ma·sisetnaba gnang ine anga aganna ska. Maina ia Dadeigre College-ko kuliengon ua politically politics-o dakjane, ka·sara ripengrang. Ia an·chingni Dadeigre locality-ni gita ong·enga. Darang politics-oba dakja, darang MLA-oba dakja, uni gimin saoba ma·sina sikgenchim ong·ode, name palpate sike ra·e, jekoba ku·mongrimani dongpao anga mitelbegen. Maina, packet-ko agansagenchim ong·ode, ia an·chingni Dadegre area-o, haida dingtang dingtang party-o donge tanggiparangba gnang, indiba ia party-ni gita ong·ja. Politics-ni gita ong·ja ine anga na·simangna sakantiko ska. Politics-ni gita ong·genchim ong·ode haida, angaba da·al ianona re·bana nanggipa ong·jana gnangchim ine anga na·simangna aganenga. Uni gimin, an·chingni ia Dadeigreko ra·doani, Dadeigreko tangdoatani, Dadeigreko biksengatanide, ia skanggipa jabol ian ong·enga. Ka·sara ripengrang, ma·sie ra·bo. Uni gimin beben, haida saoba ma·sinaba donga, bano jumijok, bano mai dakejok, ian ingipa chanchinaba donga. Indiba, ia re·baenggipa bilsi 2024, an·chingni name dake tanggenchim ong·ode, 2024 bilsio, haida an·ching a·bachengna man·naba gnang. Ia an·ching Dadeigre College-ko. Maina, iakode an·ching jatchisa skanggipa open ka·e maintenance ka·na nanga ong·enga. Uni ja·manosa, haida, an·chingni ian dake gisik nange operate ka·aniko nikani ja·mano, an·chingna government-na maikoba daknaba gnang ine angade aganna ska. Uni gimin, an·ching somoi nokni manderang, bate angni ma·parang, angni jongada noabirang, aro angni ka·rongska ripengrang, hai an·ching ku·mongna, Dadeigre songko ra·dona, Dadeigre songko nikchengatna ine angade, na·simang sakantikoba mol·molan baksa, angni kattanggipa ku·mongrimaniko iano agane, matchotata, bilakon mitela.